Göt nanggroe Nabi peugah ngon peuet macam. Nyang pertama, ileumèe para ulama. Modal utama Rasulullah peugah göt nanggroe ngon ileumèe. Berarti meunyo hana ileumèe hana teuguna. Ad-dinu asasun, dasar kehidupan, dasar pondasi segalanya adalah agama. Meunyo agama hana berjalan, dunia juga akan hancur. Meunyo donya kon berdasarkan pondasi agama, donya nyoe kacau. Lagèe kacau lawét nyoe. Hana soe atô. Nyang ék atô donya, tok agama. Tapi meunyo donya ka diatô agama, maka sirnalah kehidupan yang sebenarnya. Nyoe hana peue talé rencana nyoe jih, hana cerita jih. Ilmunya para alim ulama. Ulama neutem seumeubeuet. Gurèe-gurèe lam gampông na neutem seumeubeuet majelis taklim, balè-balè TPA ka neumiet. Nyan pondasi dasar. Nyang keudua, lheueh ileumèe para alim ulama, barô teungku tugaih para umara. Adilnya para umara. Umara hari ini tak adil dikarenakan umara tak tahu dengan amanah yang sebenarnya. Kenapa mereka tak tahu? Mungkin tak ada yang menyampaikannya. Meunyo kheun Imam Al-Ghazali, "Ad-dinu asasun wal maliku harisun." Agama pondasi, para pimpinan negara adalah penjaga terhadap pondasi yang telah dicipta. Wa ma la harisun lah fadhai'un, wa ma la asasun lah famahdumun. Bangunan yang tak ada pondasi, bangunan itu akan segera roboh. Bangunan yang telah terbina, bangunan yang telah terbangun, tapi tidak ada penjaga, maka bangunan itu juga akan sia-sia. Payah takombinasi. Ulama menyampaikan agama, artinya pondasi kehidupan. Karena lagèe nyan Nabi neupeugah, ngon ileumèe agama lah semuanya akan berjalan lancar. Ngon ileumèe agama mandum akan normal kehidupan. Tugas umara menjaga. Peue teuma geujaga lé umara, kon geujaga nanggroe. Nanggroe hana payah geujaga lé umara. Nanggroe, nanggroe Allah. Allah nyang geupeurintahkan bak geutanyoe geuyue jaga agama. Kalau agama terjaga, dunia ini milik Allah. Allah yang menjaganya. Banyak malaikat yang akan menjaga. Bukti nyang kana teungku bubé raya dum bukti. Kejadian-kejadian nyata. Beudôh manusia arogan, sok tahu. Mereka seolah-olah paham dengan aturan dunia. Eko nyoe, eko jéh dum, oh maté ujong-ujong. Hana meuhodong lé. Gempa pun talawan. Ai peugah bak geutanyoe bah. Ijak teungoh. Teungoh-teungoh ilham. Keuheundak Allah. Meunyoe teukeudi ulama ka lheueh neuseumeubeuet, lé umara peue tugaih peujak ata nyang na dalam beuet. Selanjutnya baru tamong keulompok nyang keulhèe. Watèe nanggroe ka makmu ngon agama, meunyoe agama ka jeulaih, donya ka aman, maka tamita raseuki juga mangat. Sakhanya aghnia, ureueng kaya-kaya geutem bi péng. Keu soe geubi? Keu agama. Melalui jalurnya masing-masing. Na nyang deungon jakeuet, na nyang kon jakeuet, macam-macam lah. Na nyang infak. Lagèe contoh tapeugah rumoh nyoe. Rumoh nyoe terjadi karena sakhanya aghnia. Walaupun mereka tak kaya dengan harta, tapi hati mereka kaya karena Allah Taala. Tateupeue, geuteupeue lé ureueng nyang bahwa nyoe kon milék gobnyan, cuman geutitip lé Allah. Ngon le tameuseudeukah, ék gasien geutanyoe, Rasulullah bersumpah, "Wallah la faqra liman tasaddaqa." Demi Allah, ureueng nyang meuseudeukah han papa geupeugah lé Allah. Maka kepada adik-adik lôn nyang muda-muda, kapiôh keu lé adoe bak buet salah. Hana hayeue adoe meutuwah tanyoe udeb saboh macam. Tapike lé geutanyoe deungon talawan Allah, tapike bahagia teuh. Han. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan," kata Allah. Siapa yang lari daripada aturan Allah, artinya kita bermaksiat. Siang dan malam kita melaut membuat perlawanan dengan Allah. Nikmat yang Allah Ta'ala berikan kita buat sebagai kekuatan untuk melawan Allah, maka kita bunuh diri. "Wa kullu ni'matin la yuqarribuka ilallah fahuwa baliyatun." Setiap nikmat yang telah engkau dapati, tapi engkau tidak dapat mendekatkan diri kepada Allah. Nikmat lengkap, tetapi kita tak dekat dengan Allah. Maka itulah kekuatan besar untuk menyampaikan kita dalam marah Allah, yakni akan masuk dalam neraka. Nauzubillah. Tanyoe na pangkat. Ngon pangkat jabatan nyang tanyoe miliki han meutamah toe deungon Allah. Artinya, tacok keuseumpatan ngon pangkat nyan untuk takhianat agama. Tunggu, Allah adil. Allah tidak tidur. Malaikat geutuléh. Gasien nyang na bak geutanyoe, gohlom teuntée gasien nyan saboh keuhinaan. Karena Allah Taala watée neubi, ka neupeugét saboh atoran lé Allah. "Wa kullu syai'in minallah ma'aka yuqarribuka ilallah fahuwa ni'mah." Nyan meunan judul jih. Setiap sesuatu yang Allah telah berikan kepadamu dan sekarang dia itu bersamamu, dengan sesuatu yang engkau dapati dari Allah dapat mendekatkan dirimu kepada Allah, maka itulah nikmat yang sebenar-benarnya. Contoh, ngon gara-gara gasien awak nyoe, Teungku. Gasien nyoe ka hana galak ureuëng, beurangkasoe Teungku hana galak keu gasien. Mandum tanyoe hai tatheun gasien nyan. Nyoe nyang tamita uroe-uroe malam bék gasien. Awak nyoe dipeutheun gasien. Lheueh gasien harta, gasien teunaga, gasien segala-gala lom. Hai mak-mak, hai ayah ka hana lé. Pat ijok awak nyoe? Inoe i gampông nyoe. Dengan kesabaran yang ada pada mereka. Bak malam nyoe, Teungku, tajak geutanyoe keunoe kon gara-gara lôn. Lôn sabab lôn jak keunoe kon gara-gara na ureuëng droen. Mandum tanyoe tajak keunoe, nyoe pat masalah. Sumber masalah bak awak nyoe. Allah telah memberikan sesuatu kepada mereka. Putra yang geubri lé Allah, meuninggai mak, meuninggai yah, itu pemberian Allah. Maka kepada adik-adik nyang ka yatim-yatim, nyang dang-dang bunoe inoe, bék weueh-weueh nyan. Dengan yatim, dengan sebab piatu geutanyoe, akhirnya kita lebih tahu siapa kita manusia dan apa tugas kita sebenarnya. Itu nikmat yang paling baik. Ngon sabab sakét, tanyoe sakét, sakét nyan tageubri lé Allah. Entah ngon uroe nyoe tanyoe mantong sakét maké. Watée sakét, até taibadat. Watée sakét, geutanyoe teuingat keu Allah. Leubeh gét sakét daripada sehat. Watée ka sehat, ka tapiep sabé lom, mangka gét batuk ulak darah. Ataupun ka tapiep peue laén lom. Watée gasien, han tarumpok bloe lé cit. Meunyoe teukeudi han sép cit, na ngon jai tunjuk boh seudeukah. Dudoe gadôh HP, bala gadôh HP nyan, kon nyan laba. Pakon laba? Ngon hana lé HP geutanyoe hanjeuet lé tamaksiet keupada Allah. Beurarti Allah sayang keupada geutanyoe. Nyoe judul jih. Judul kehidupan lagée nyoe. Maknanya terimalah pemberian Allah. Tidak ada pemberian Allah Taala kepada orang yang beriman kecuali itu terbaik di sisi Allah. Nyang bék kecewa-kecewa. Tanyoe nyang gasien, ngon gasien tanyoe jeuet taibadat, han rhot geutanyoe dalam buet maksiat, gét gasien. Akhirnya, dalam kaedah yang selanjutnya, wa kullu ni'matin yuqarribuka ilallah fahuwa, wa kullu ni'matin la yuqarribuka ilallah fahuwa baliyatun. Setiap nikmat yang telah engkau dapat, yang tidak dapat mendekatkan dirimu kepada Allah, maka semuanya itu adalah bala yang dipercepat dalam dunia. Kan gohlom teuntée ngon kaya tanyoe seunang teuh donya akhirat. Ngon gara-gara kaya lé geutanyoe gadôh tapeubuet maksiet, watée ka kaya tanyoe ka tapeubuet maksiet keu Allah, watée gasien teuh jameun hana lagée nyan akai teuh. Nyan berarti kaya nyan nunggu. Kaya nyan, nyan bala. Bala terbesar nyang geujok lé Allah Taala keu geutanyoe uroe nyoe. Lheueh tapeubuet desya, han teuingat teuh keu tataubat. Desya paleng rayeuk, azab paleng rayeuk uroe nyoe nan teubeue. Setelah kita meninggalkan salat, kita tidak pernah berencana untuk mengqadha, yakni bertaubat. Nyan teungku bahaya banget. Nabi ka lheueh neupeugah. Peue neupeugah lé Rasulullah? "Man tarakati sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Ureuëng nyang hana seumayang, uroe kiamat hana meurumpok ngon lôn. Nyang han tem seumayang, uroe kiamat bék na reuncana meurumpok ngon lôn. Allah geupeuhareuem lôn meurumpok ngon ureuëng hana seumayang. Kiban taneuk cok nikmat, kiban taneuk cok syafaat bak Rasulullah. Maka ngon sabab na dakwah bacut-bacut sapat, ngon hana tapiôh-piôh. Nyoe uroe nyoe, alhamdulillah na lah bacut-bacut. Fungsi media meunyoe bak kamoe BMU untuk pergerakan nyoe. Keupeue tajak live bak media watée acara seurah rumoh, watée acara peugét rumoh? Bék ôk rumoh tapeugét, cuman 6 kali 7, han trok saho rumoh nyoe, rumoh cuman alamat. Alamat sebagai tanda dakwah masih berjalan, bukan kesempurnaan, Bu. Meunyoe tapeugah raya cit tan, Tapeugah aman hana, tapi keu ureuëng hana sapeue na, nyoe istana beuh. Hana nampak éh. Hana nampak meulindong. Baru saboh dua boh teungku tapeugét, meuribée boh, bahkan jutaan rumah yang belum terjawab. Meunyoe taharab bak neugara mandum, neugara teungoh kolep. Neugara teungoh hana péng. Utang neugara tadeungoe ka rata sagoe. Ureuëng-ureuëng tapeubloe lom teuh habéh utang nyan. Nyoe peue nyang na keumah hai ukeue nyan. Man cara jih bagi, bayar hutang kita dengan Allah. Allah akan membayar hutang kita. Tanyoe na utang dengan Allah. Utang peue? Utang agama. Utang syariat. Utang iman. Utang nikmat geutanyoe dengan Allah. Geupeu-utang tanyoe geutanyoe lé Allah. Geupeu-utang. Allah Taala akan geupeutanggungjawabkan singoh uroe kiamat. Bayar semua hutangmu, Allah akan membayar semua hutangmu. Utang agama bayeue lé. Na aneuk yatim ureuëng gasien nyang susah, pike ramé-ramé, bék lé na susah ureuëng nyan. Insya Allah, Allah Taala akan geupeumudah mandum urusan geutanyoe. Nyang keulhée, nyang keupeuet, gét nanggroe karena doanya kaum fuqara. Ureuëng gasien geumeudoa keudroe geuh nyang kon kaya jeuet geutueng lé Allah. Paleng bagaih geuteurimong doa lé Allah Taala kon doa ureuëng kaya, doa ureuëng gasien, sabab ureuëng gasien nyan peudeh that udeb. Tanyoe nyang gasien-gasien tameudoa, Nabi Allah Teungku, bék mudah raseuki lôn, meunyoe mudah raseuki tanyoe teuka dum nan. Leubeh-leubeh tameudoa, Nabi Allah Teungku, Nabi lôn beukaya hai lé kuteueng gasien. Nyan bék talakée, keu nyang ka meutuléh gasien talakée that hana geujok lé Allah. Tapi geubri peue laén. Tanyoe meunoe tameudoa nyang ka gasien-gasien, "Ya Allah, neubi beuleubeh kaya si populan ngat jeuet ibantu ureuëng gasien-gasien." Nyan bagaih geuteurimong lé Allah. Meudoa untuk peumimpin, meudoa untuk ureuëng-ureuëng laén. Keudroe tanyoe tameudoa beuék tasaba dan andai kata salah, beugeupeuampon dosa tanyoe lé Allah. Kehadiran BMU hanya untuk mengamalkan "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Weueh lôn bunoe nan tukon mak. Ipeugah lé jih, "Lôn Abiya hana kujak malam nyoe dayah, kuéh lam rumoh barô lé siat." Ho tajak. Hana kutamong bayang lôn. Dah hana lôn tamong lôn dalam, entah na kasui dalam, entah hana, wallahu alam. Rumoh barô, peue tika tuha dalam, hana taeu lom. Ikheun lé si aulia, "Lôn Abiya bék lôn mé malam nyoe. Pajan sitajak nyoe, lôn éh ilée rumoh meudua malam." Berarti cukup treb keu hawa. Hawa keu éh, teungkak dada. Bahaya. Bahaya that keu até geutanyoe. Maka bék lé tameuplueng-plueng. Ka jeuet, ka teutôp ju keudeh. Uroe nyoe bék lé na beda-beda. Gabungkan kekuatan, insya Allah masalah akan selesai. "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Kalau semua hadir hanya untuk agama, insya Allah pasti akan berhasil. إن الله وملائكته يصلون